Kokuy Мун алгандарга антен Керек бизге ынтымактын деми. Азык түлүк Кыргызстанда кеңири. Сен сак болсоң Кудай сактайт сени. Сабыр менен үйдө олтур эми. Дарыгерлер колду таза жуу деди. Сыртка чыксаң маска тагып жүр деди. Судай керек азыр тартип тазалык. Дүрбөлөңгө түшпөйлүчү элим. Сабырлар кайда? Güç birlikte, güç birlikte. Güç birlikte, güç birlikte. Güç birlikte, güç birlikte. Güç birlikte, güç birlikte. Tuğanlar gelgile, başı yiyip tartipke. Cengiz biz birge. Ümittü öçürday, göçöde gömçürbay. Öylerge girgile. Vay maklar bekleçi.